and gentlemen, a to ja Mikołaj, a jest ze mną Miłosz. Miłosz, powiedz cześć. Cześć. Bardzo ładnie. I to jest kreator postaci z GTA 5, czyli Grand Theft Auto 5 w wersji PC. I teraz będziemy łonaczyć i będę tworzył hopka, będę go robił. I będę go robił poduksia. Czyli będzie wyzgerny taki Carlus. Kto mnie zna w prawdziwości, ten wie, że ja z urody słynie nieprzeciętnej, prawda? Prawda? Tak. Tak. No, także dobrze. Pochodzenie, zobaczymy. Ej, to jest superowe, idzie mu nawet wybrać tych. Ojców. Matka. Jaką on mógł mieć matkę? To jest murzyna. Jest tako... Ło, to nie, on ma mieć... Ale to jest niemożliwe. Aha, bo ojciec biały, to on też... Ale on musi tako... Tradycyjno-śląsko... Smuter tako. O, coś takiego. A ojciec... Adik nie. O, jaki... Corny. Nie, corny nie. Nie mu rasista, ale... Taki, co by był podugniej. Ło. O, taki... Taki trochę Adik właśnie, taki, ale to John. No wszystko. Niko! O nie! Nika nie chcemy. Diego, Ło! Jakaś małpa. Znaczy, no nie mówię tak, bo potem powiedzą, że abuse. Dobra. Weźmiemy mu twardziela z Goduli. Podobieństwo. Bazi podobny... Bazi podany chyba na ojca. A jak na muter, a to się za wiele nie różni. Nie no, bazi na ojca. Dobra, kolor skóry. Nie no, one są oba takie sam kolor mają. Dobra. To mamy z głowy. Czy to mu się zapisało? Tak, okej. Teraz rysy. No, ja powiem nordyk musi być. Prawdziwy nordyk. Brwi. Brwi krzaczaste, takie jak... A, bo nie powiem. Aś powiedzą, że jakieś haje na YouTubie. Dobra, niskie damy. Oczy, szerokie, zmrużone, standardowe. Raczej normalne. A idzie go obrócić? Idzie obrócić. Nos. Ładny, żeby był. Mały, duży. To jest duży nos? Ja mam ogromny w takim razie. Ej, ale mały od dużego się niczym nie różni, tylko tym, że jest niżej. To są kłamstwa. Profil nosa wklęsły, wypukły. Tylko, że wypukły jest wklęsły. To jest bez sensu w ogóle. Czubek nosa. Stan zadarty do góry, złamany nie. Zadarty do góry. No, taki europejski w miarę niech będzie. Kości policzkowe, duże, drobne, znaczy normalne. Poliki, chude, wargi... małe. Dobra. Będzie... Jezus Maria, ja go podświadomie robię podobnego na siebie. I to jest straszne. Szczęka raczej normalna. Profil brody. Mała. Kształt brody. Normalna. Dobra. Wygląd. Teraz tak. Włosy. Musi być ładny, bo będę nim prezentował swoją... Będę nim reprezentował, chciałem powiedzieć JP. O, to taki freeze podany na mnie trochę. Ale tak z jednej strony... No jakiegoś skina mu zrobię. Skinheada. Nie, dobra. Nie, o Jezus. Afro, nie afro. A ty jaki masz freeze miłość w swojej postaci? Taki lokes. A tutaj mi wyszedł multi-gameplay guy. To nie, takiego nie chcę. To jest... tutaj wyszedł mi head. To dobra, zrobię taki normalny. Brwi. Puchate! Cześć, Dawid! Stonoga, ale że Zbigniew Stonoga, czy o co chodzi? Regularne są takie całkiem normalne. Zarost, taki przystojniak, taka trzydniówka na gębie. Ja taką trzydniówkę zapuszczam 2 tygodnie. Także to jak pedofil, to jak Francuz. Kozia brudka coś strasznego. Łata. Co to za nazwa jest? Cienka brudka. Lata. To mnie przeraża. Niedbały. O, to ja. Ja tak przeważnie wyglądam, ale to jest brzydkie, nie chcę takiego czegoś. Jak w grze mogę być ładny, to chcę być ładny. Dobra, niech będzie. Podkowa. Ile tego jest? To jest lepsze jak Simsy, pana.
Dobra, zaraz, ja chcę... Faust, ale jaja. Otto nie zna... Taki hopek stoi w Zeltrze na Bytomiu, on ma zaraz tego hopka z Zeltry. Hampstead, Ambroży, Lincolna. No bo dam mu letki zarost. Odbarwienia skóry. Nie, ty pryszcze brzydkie. Krosty też brzydkie. Wykwity. Są rodzaje syfów w ogóle. Wykwity, pryszcze, wągry, ale jaja. Wypryski, te czyraki. Kurwa, co to jest? To jest syfy. Ej, czaisz, tu są rodzaje syfów. Syfy, czyraki, wypryski, Wiem, wągry, wybierałem. wykwit, krosty, pryszcze, odra, brak, liszajec, opryszczka. Liszajec, fuj, a to taki ohydny, jak taki bryniosz. Brudny. Duże blizny potrądzikowe, to jak ten aktor polski taki, jak on się nazywa, co grał Gruchę. Weź który. Coś No. takiego. O, naznaczony, to brzydko. Tłusta cera, to też ohydne. Strefa T, czyli syfy pod nosem i na czole. Miałem kiedyś takie, fuj. Dwie twarze, pół syfy, pół nie. Syfy na podbródku, szkarada, syfy pod okami, dojrzewanie, syfy na skroniach, rozdrapane syfy. To jest po prostu symulator nastolatka. Wysypka na twarzy, wysypka na policzkach, trądzik, mocny trądzik. Nie wiem co mu dać, chyba mu nic nie dam. Albo, nie no, takie jakieś tam, może pryszcze. Nie, albo takie mu zostawię, bo to jakiegoś takie elegancji nadaje, realizmu. Teraz tak, ja mam kurze łapki na pewno, znaki starzenia też mam. Wiek średni, zmarszki na czole, depresja. To ja chyba mam depresję, bo ja takie zmarchy właśnie mam. Ja już niedługo zmarszczona, Jezus, to też podobne do mnie. Trudne życie, o, to ja. Fakt naprawdę podobny do mnie. Karnacja, grobowa. Blada, no ja jestem blady, ale bez przesady. Uszkodzona to nie, naczynia krwionośne, totem, łaty, alkoholik, ten też trochę podobny do mnie. Siniak, oparzenia słoneczne, kiedyś miałem, Boże, nie polecam. Podrażnienia od szczecinki, pogolenie, rumieniec, o, taki całkiem. Pieprzyki i piegi, cherubin, nie, to co, o matko, to Irlandczyk, nie. Nie Irland, to zafes, laleczka, wróżka, pocałunek słońca, ślady piękna, linia, model, rzadkie. Nie. Krople deszczu podwójne, jednostronne, pary, narastające, brak. Nie, to nie. Uszkodzenia skóry, ja mam taką bliznę na prawym policzku, może mają taką. Papier ścierny, what? Ja mam taką pogolenie, jak seryja krymem mnie natry. Szorstka, skórzasta, z teksturą, chropowata, nierówna, pomarszczona, popękana, ziarnista. Dam z teksturą, co nadaje takiego, taki męski kolor oczu. Jasno-niebieskie, oceaniczny błękit, orzechowy, jasno-szary, matko, strasznie tak wygląda. No, raczej coś takiego, powiedzmy. Makijaż oczów, what? Nie, brak. Chociaż takie wory pod oczami. Jest makijaż wory pod oczami. Wamp. Morski sen. Ile tu... Pineapple. Co się dzieje? Jak tu się styluje helikopterem? Smutek. Książę ciemności. Rocker. A, God. dobra. Punk. Ej, punk wygląda jak ja bez żadnego makijażu. To się u mnie nazywa wory. Szminka. Nie, no to nie, dobra. Dobra, spoko. Jak prawdziwy. Odzież. Jest jakieś opóźnienie. Czemu opóźnienie? Znaczy opóźnienie w sterowaniu Uliczny helikopterem. strój, kryminalista, wow! Nie no, ja bym chciał... Piżama! Jakie jajca! Ulicznik, kryminalista, no nie, takie chciał raczej stylowy, imprezowy. Ło, jaki elegant! Normalnie, ja się tak nie... O! Ej, mam taką koszulkę podobną, niepodobne galoty. Ale jajka. Ale nie można sobie, szkoda, że nie można tak tworzyć całej postaci sobie po ten, w sensie koszulka, spodnie i tak dalej. Że wszystko jest takie gotowe. Ale mam takie galoty i mam podobną koszulkę ze SteelSeriesa, to niech będzie, że to ja. Nakrycie głowy, nie, bez niczego, okulary. No. Nie no. Dobra. Jestem DJ-em. A to mogę po kolei? Jednak nie mogę. Dobra. Jest statystyki. O!
No nie wytrzymie. Aha, to jest, nie mogę, myślałem, że mogę sobie rozdać. A co się dzieje? Sterowanie zdupcone. helikopterem jest takie jak... No. Ciężka sprawa. Ale tu mogę sobie wyzeruj statystyki. Aha. Aha, i teraz mogę sobie dodawać, spoko. Dobra. Także ja tak, kondycji nie mam, pojemności puls też nie mam. Nie mam prawa jazdy, nie pilotuję. Niech umie strzelać. Niech będzie silny. A czemu nie mogę pójść więcej w strzelanie? No bo tam masz wykorzystać... Dobra, kondycja też niech będzie. Prowadzenie też spoko. Prowadzenie nawet dużo, będziemy dużo jeździć prawdopodobnie. Dobra, kondycję też niech ma dużą. I siłę, i trochę się skrada. No. I to jest... I to jest to, i co? I zapisz i kontynuuj. Wpisz imię twojej postaci. Śląski... Nie, musi być jedno słowo. To będzie... Wulc. Nie. Royber. Pięknie. I teraz uśmiech. O, jaki żadny. Bez mała jak jo. Za 5 lat. Proszę państwa, i tak to wyglądało. I postać stworzona. Nie zajęło mi to tyle co w Skyrimie, czyli 40 minut tworzenia samej postaci, ale i tak jest spoko. Także widzimy się już w części właściwej, czyli w rozgrywce. A tymczasem stay tuned.